Halo kawan-kawan, okey, bertemu lagi kita di ADL Channel. Okey, pagi ini hariku dimulakan dengan menjemur kain-kainan. Nampaknya cuaca masa menjemur ini ada cerah sedikit, harap-harap dia tidak hujan sehinggalah kain-kainku ini kering. Nah, begitulah yang kita harapkan supaya ndak juga diulang-ulang, ulang-ulang-ulang pigi jemur ini kain, panat juga kan. Nah, okeylah, saya menjemur dulu aku punya pakaian. Dan rencananya hari ini saya mau keluar pigi pekan sekejap. Saya mau pigi membeli saya punya jus oren sama si Uncle punya Rixet nyamuk pun sudah habis. Sama apa lagi aku mau beli? Saya mau beli baja organik, yaitu tai manuk. Belum lagi apalah, belum lagi saya mula menanam-nanam, tapi saya pigi beli sedia. Habis saya punya kebun itu pun kiranya saya mau ubah suai lagi dia punya kedudukan, tapi itulah, ai, cuaca yang tidak sangat, apa, tidak memberi kerjasama sekarang ini, jadi boleh buat sedikit-sedikit saja keraja. Okey, kembali kepada videonya. Ini seperti biasa lah. Jemur dulu kain sebelum melakukan kerja-kerja yang lain. Okey, teruskan menonton vlog ADL pada hari ini yang simpel-simpel saja. Okey. Saya duduk saja mesti minta dukung. Saya duduk saja mesti minta dukung. Siapa ini? Siapa nama kau? Sis, bawa saya sarapan. Saya belum sarapan. Siap sudah si Uncle mensiram dia punya bawah kulung. Si kereta api naik dinding simin. Itu nah, si kereta api. Kuning saja air ini kolam sekarang. Musim hujan. Baru saja jemur kain, tabal sudah awan. Aduhai. Pigi pekan sekejap, saya mau pigi membeli barang-barang. 淋巴循環不良是不 Okey, alang-alang sudah pigi di kadai, makan di kadai lah. Nah, begitu kan, kawan-kawan. Okey, saya di rumah sudah. Begitu sajalah aku punya video hari ini. Si pucuk ubi datang. Ai, siapa lagi ini? Oh, ini saya tidak tahu. Ada itu orang kan, dia tiap kali dia datang pigi sini, mesti dia mau petik pucuk ubi. Jadi, panggil nama dia si pucuk ubi. Okeylah, kawan-kawan, itu saja video pada kali ini. Tiada rakaman semasa aku pigi mambali-bali di kadai tadi. Kerana malulah aku. Besar lagi kemaluanku. Hai! Okeylah, jumpa di next video. Bye-bye.